Это Каппадокия, Карелия, Канчу, Уйля, Ателья. Кафе чалары, сілеге хар дөңгеде еткенімде, мана байрақ. Хар бітті жойды, имкан қадар, қайсы жой, күлей ро болса, чыролі ро болса, байрақына орнат көйші. А вот это пепельница. Хар дөңгеде хар бір дәвләтті, одамды нүмеліге ішон шады, қарқадыр ирым сырымлеге, бүйірден құтышнағы бізанады, ботаник бағымызды дәрәтлеге, ипле, ип қойшады, бүйірден құп түшнағы қанады. Салфеткілі, асылсан салфетті, салафанды пакетлі, нүмеліне дұрып дәрәтке, аға, козмын чөлеген бар екен, бойла кетшкен. Да, вот такая природа. Bu şarladı uçmak çiğnik.